Fan 'e middei, ja, bewolking fanút it noarden wei en fanút it noarden wei stadichoan rein en lichte rein. Soms reint it even wat mear, dan wer ris even wat minder fûl en de temperatueren dy lizze sa om de by de 4 of de 5 graden hinne. En dêrmei is it echt teiwaar. Ja, de wyn dy hellet wat oan. Dy wurdt earst westlik matich oant frij krêftich, mar letter fan 'e middei, jûn, krêftich yn it kust- en waadgebiet út west, meast noardwest moat ik sizze. En dan jûn earst noch it reinwetter, dêrnei toch wol, ja, dêrnei toch wol de opklearrings of it drûge waar. En as it opklearret, kin it gelyk wer glêd wurde. De temperatueren fannacht sa tusken de 1 en de 3 graden. Ek moarnier kâns op wat glêdens en moarn oerdei is even wat rein, is even drûge perioaden en miskien wol even wat sinne.